Iqnan khawf tiqpov aqdui tiqkawv lof-aer parya joerlar gharduq, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-awr nae, aqyawf nan aqyawf Miqyaer-euq ghaq yawshuif aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu baqdanae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a laer, yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui yawdaef daef-awr Miqyaer-euq gharduq gar mrnya ni, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha tiqjeq maqmr nya. Yawmuiq jawrshar bidov-eu jeq aqdui maqmr nya. Yasiq tsawrganr aqdui yawqhar yawqha zanya-eu maqngeur-a. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae aqduimaf-euq gharduq laeqhmq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu-aq, yawqha-euq gharduq bi sharnoeq-awr, yawqha-euq gharduq gar bimr-eu taef-aer maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu-aq, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-awr aqyawf-euq dawq bingaeq-eu, aqyawf-euq dawq bingaeq gharduq Miqyaer aqduimaf-anr kurnaeq laf-euq mae. Teumirnae iqnan khawf tiqpov bifkhof-eu damq khofnaeq-eu jeq-anr tafler-awr nae aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Aqdui damq khof bifkhof naeq-eu jeq-anr aqjox-aer damq naeq-eu tsaqlar. Aqdui bifkhof damq khof naeq-eu jeq-anr aqjox-aer bifkhof damq khof naeq-eu jeq tsaqlar. Teumirnae uqdzan heulof-aer taqlar ma. Laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-euq mae. Laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Teu baqdanae iqnan Jarlif-eu dawqkawq heudeuq Miqyaer iqnan aqduimaf-euq maeqshi bi keuvle-euq mae. Mqtav-euq dawq, mqtav Miqyaer nae baetaq-euq lafkhoer, mirtsaq heumir-anr dawq heudeuq bi keuvle-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu iqnan aqduimaf aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawdaef daef-awr, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-euq maeqnan aqdui cantae-awr mrnya sharnya ni gharduq, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq, laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq-eu mae laer aer-eu gar tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer ghoegeuf dzawgeuf narhaq geuf lar kar-eu. Laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq laer aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la? Laqkhaq caer tavni damq-eu aqjox ghae-eu gar aer-eu la? Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 15, dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 15, yawzaq 10-euq lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Cawcir maqcir ni nuima keuv-eu lafkhoer aqyawf-anr bifnaeq-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq biflaf taef-a. Nawmaf kharmr cawcir maqcir ni nuima keuv-eu lafkhoer aqyawf-anr bifnaeq-awq. Haeq teumirnae dawq heudawq-anr Jarlif heu canr aqdui hawngae nyiq dawq mawrlar mae. Aqyir huiq tiv, cawcir maqcir-eu, cawcir maqcir-eu, nyiq, nuima keuv-eu. Cawcir maqcir-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjox ghae gar aer la? Cawcir maqcir-eu. Iqnan aqduimaf haeq gar bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu, maqngeur nar bae-euq ghaq pyeuf-eu, siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu, dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-eu, aqdui-anr yawqnan navluf ghaq yawshuif bifnaeq laf-awr, bimr dzaq bikhawf bidawr naeqlaf-eu, bingaeq bitmr naeqlaf-eu lafkhoer, Miqyaer nae iqnan aqduimaf-euq maeqshi bi keuvle naeqlaf-eu, jaqlaf ghovcaer, arsiq arluv, mawrnymr jeq kar, Miqyaer-anr bifnaeq-eu, damq naeq-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq cawcir maqcir-eu, nyiq, nuima keuv-eu, cawcir-aq, mqpaq nar de, cawcir-aq, ghawqmyani za-euq khawf, za-euq gar maqgeuvni damq naeq-eu gar cawcir laer aer mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqmyani bif mae. Yawjeq majeq, daema tiqkawq, daema tiqkawq 2 lai byanni, maqngeur nar 4 lai byanni mrtaq-awr, caer 100 dar 200 dar za-euq mae. Caer 100 dar 200 dar za-euq mae. Heu iqnan aqduimaf nae kataq-eu jeq de. Caer 100 200 dar za-euq mae. Tiq ghaq daema 3 lai 4 lai mrtaq-eu mir-aer, caer 200 300 dar ya-euq khawf, Miqyaer-anr bifnaeq-awr damq khofnaeq ler ngae, caer tiq bir, maqngeur nar caer pyur tiq bir, Miqyaer-anr bif mae. Tsawrhaq tiq ghaq daema 1 lai maqngeur nar maqjav, Aerkhawf, aqyawf-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr caer tserdar ya-euq mae. Khoerghaq khawf, aqjeq bif ler nga caer tiqbir, maqngeur nar caer pyur tiqbir, aqsur ghaq nya cawcir. Heugar iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Cawcir maqcir-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Cawcir-aq, ghawqmyani ya-euq gar maqgeur ni damq-eu tsawrhaq deuq-anr aer mae. Nuima keuv-eu aqcawq mr-eu mirnae, nuima maqkeuv-eu khawf, aqcawq mr-eu mirnae yamr mae laer mrcaw-eu mae. Nuima maqkeuv-eu gar aqcawq mr-eu mirnae yamr caw nga, aqcawq damq mirnae yadamq caw nga laer damq-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Heu-aq nuima maqkeuv-eu gar damq-eu, aqcawq mr-eu mirnae mrcaw-eu, aqcawq tiqbir bif mirnae ngar tiqbir yabif nga. Aqcawq tiqbir bif mirnae ngar tiqbir yabif-eu nga. Heu-aq, aqcawq mr-eu mirnae aqduimaf mrcaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, dawrcoeni mr nar, nar de, dawrcoeni mr nar, laqkhaq ya caer taef-a. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4, yawzaq 4-anr nae 7-eu lafkhoer aertaq gar yamawr mae. Yawzaq 4-anr nae 7-eu lafkhoer aertaq gar yamawr mae. Nar aqsher, aqjox pyeuf yaf nga. Aqbeqlav ghaq khawf, aqyawf-euq yawr tiq ma nae ghawr baebae-eu yawrzaq tiq mawr saef-awr, muiqdui dui-eu shaqjir kardov-awr Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq mae. Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Aqbeqlav-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Aerkhawf, Gaqirnav-anr maqaer, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paelar-awr myavpyawq maqmuiq-a. Khoerngae, Gaqirnav-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawr nuima paer te. Aqjeq mirnae nawq-euq myavpyawq maqmuiq ta. Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Aerkhawf, nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-eu mirnae, nawq-euq nymr ghovkhaeq-anr iqbax keuvle luf mae. Iqbax khoer nawq-anr uvlanr mawf-eu mae. Iqbax-anr ghaqlerni nawr laejae-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq, nuima dawrcoeni taq-awr, laqkhaq caertavni mr-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Uqshoe ya dzeur yaf-eu, uqshoe gui dzeur yaf-eu lof-aer, Aqbeqlav-aq, nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan ni-anr, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, aqyawf-euq yawr tiq ma nae ghawr-eu yawrzaq tiq mawr saef-awr, muiqdui dui-eu shaqjir deuq Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq mae. Dawq maqdov-aer, aqyawf nae aertaq-euq dawq-eu maeqnan aqbya, Miqyaer nae aertaq-euq maeqnan Aqbeqlav mrcaw-awr cantae luf mae. Aerkhawf Gaqirnav, nar de, aerkhawf Gaqirnav nuima lafghof baw-eu mae. Aqyawf yadamq-eu yabif-eu jeq-anr nuima lafghof baw-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer khoermirnae nuima lafghof baw-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer siqnya-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr nuikhanr maqshir-a. Ghawqmya pov, ghawqmya ghaq Jarlif dawqkawq-eu mq-anr heulof maeq mae. Gaqirnav nae damq ler-euq jeq arsiq arluv damq naeq ler-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer maqhageuf-a jeq, maqhageuf-a jeq laer maqngeur-a. Nuima lafghof baw-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer mawr-euq mae. Teumirnae iqnan Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr nuikhanr maqshir-a. Nuima lafghof baw-eu baqdanae, tov-aer mar-aer iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu aryamq-euq lafkhoer, nawr maqngeur nar ngar laqkhaq caertavni mrluf ma lor. Nawr aqjox mrluf le, Gaqirnav lof mrluf le laf, Aqbeqlav lof nuima taqluf le laf. Heu-aq iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Gaqirnav-or, aqjeq mirnae nawr-eu myavpyawq maqmuiq nya. Aqjeq mirnae nawr nuima paer te. Aqjeq mirnae nawr nuima paer te, aqjeq mirnae myavpyawq nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, haeq gar mawrlar-a. Gaqirnav nuima lafghof baw-euq, Gaqirnav nuima lafghof baw-euq heugar mawrlar mae. Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Aerkhawf, nawr yawtsaq yawdawr dawr maqmr-eu mirnae, nawq-euq nymr ghovkhaeq-anr iqbax keuvle mae. Jaqmyawf, jaqmyawf myawf-eu baqdanae, maeqshuir shuir-eu baqdanae, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer aqjox mr paq-aer ghae-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq laf mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq khoermirnae, nuima jirlov ni taq-awr, nuima ghawqmanrni taq-awr, maqngeur nar nuima jirlov ni taq, maqngeur nar nuima ghawqmanrni taq-eu, nuima ghawqmanrni taq-awr bif-awr damqnaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqmyani yayaeq taef-a. 2 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 9, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 9, yawzaq 6-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Ngar aermawf-aq heulof-aer ma. Uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq deuq-aq, uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqmyani yayaeq taef-a. Siqyoeq saeq-eu laer aer-eu-aq, bif-awr damq-eu jeq-anr aer-eu mae. Uqshoe aqjeq yaf-eu lof-aer, cawcir maqcir-eu, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf gar geurni, bifkhof naeq peuq-eu, damq khof naeq peuq-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif gar mae. Siqyoeq saeq-eu laer aer-eu-aq, bif-awr damq-eu jeq-anr taf mae. Miqyaer aqdui-anr ghawqmyani biflaf-eu khawf, uicuiv taef-aer damq gar-aq, siqyoeq uicuiv taef-aer saeq-eu laer aer-eu mae. Iqnan aqdui zaluf-eu dawqtawvluf Miqyaer nae biflaf-euq mae laer nuima jirlov ni taq-awr damq-eu tsawrhaq deuq-aq, siqyoeq ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq-awr, aqyawf-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifnaeq mae laer aertaq mae. Teubaqda nae, iqnan aqdui zaluf-eu dawqtawvluf Miqyaer nae biflaf-eu mae laer nuima jirlov ni taq-awr damq-eu tsawrhaq, siqyoeq ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aermawf-eu gar mawrlar mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khoermirnae, Jarlif-eu lafkhoer aertaq-euq, cawcir-aq, irsaq saqle-awr, cawcir maqcir ni damq-eu tsawrhaq smrmuiq muiqlar ni Miqyaer janrnaeq mae. Dawqdaq-euq sanqbof yawhuiq 11, yawzaq 24-anr nae 25. Dawqdaq-euq sanqbof yawhuiq 11, yawzaq 24, 25 lafkhoer heulof-aer taq mae. Tsawrhaq tiq ghaq cawcir maqcir ni ghamq naeq khawf, smrmuiq parmuiq dzaeqlar-eu mae. Tiq ghaq nar cawcir cir-awr laftuv cir khawf, irsaq saqle-eu mae. Aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq bawle zale taef-a. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq yawqha-anr parbi cawba khof taef-a. Heu-aq iqnan Miqyaer aqduimaf-anr geufmawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae cawcir maqcir ni damq ngae, nuima jirlov ni taq-awr nae bifkhof damq khof naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq smrmuiq muiqlar mae. Cawcir cir-eu tsawrhaq irsaq saqle mae. Uqshoe ba aer lof-aer, Gaqirnav-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq, Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq laqkhaq ya caer taef-a. Nawr dawrcoeni maqmr-eu baqdanae, nymq-mr nawq-eu nymr ghovkhaeq-anr iqbax keuvle mae. Iqbax khoer-anr ghaqler nyani nawr yalaejae mae laer aernaeq mae. Teubaqda nae iqnan arsaq saqlar aryamq lafkhoer aqdui dzawgeuf paq-aer ghae smr dawq-anr aqdui dzawgeuf yaf ma. Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq-anr guiqhaw luf ma lor. Heu-aq yawqhar yawqha sharnoeq-awr, arlawq, bifkhof damq khof naeq-eu aryamq-eu lafkhoer yawqhar yawqha sharnoeq-awr nae bifkhof damq khof naeq paq-aer ghae mae. Teumirnae tiq, Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq-anr guiqhaw luf ma lor. Nyiq, nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr dawrcoeni damq naeqluf ma lor laer sharnoeq-awr. Nawr hawr-eu ngar Miqyaer-anr dawrcoeni damq naeqluf ma lor. Aqbeqlav lof-aer ghae-eu nuima, yawr tiq ma nae ghawr-euq yawrzaq tiq mawr, yawrzaq aqbuq tiq mawr nyaef-awr saef-awr, Miqyaer-euq maeqshi muiqdui dui-eu jeq damq naeqluf ma lor. Khoerlof-aer aer ngae tiqjawr-aq, yawshaef-awr yalawr naeq mae laer aermawf-eu lawnmr-aq maqngeur. Aerkhawf, nawq-euq nuima Aqbeqlav lof-aer ghae-eu nuima taq-awr gar khoerdeuq-anr mrluf ma lor. Smrdawq tiqdawq arsaq saq, dawrcoeni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae laer aer-eu gar taqngae. Dawrcoeni damq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer gaq mae laer aer-eu gar taqngae. Heu-aq iqnan aqduimaf dzawgeuf-awr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr guiqlanq za paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf ma. Teumirnae bif-awr damq-eu jeq lafkhoer aqdui yawqghaq yawqnavluf laqkhaq caer tavni damq peuq-eu nuima bi anr-awq laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yur-eu lafkhoer iqnan arsaq saq yaf ma. Kharya gaq-eu yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu guiqlanq yawmuiq yawshuif deuq aqyawf nan aqyawf Sanqpaq Miqyaer saevdav naeqlaf luf-ur guiqlanq huiqma.